Polisi hingga kini mencari tahu keberadaan truk yang telah menewaskan seorang bocah SD Cibinong pada Jumat, tanggal 25 bulan 11 tahun 2016. Yang saat ini sudah diamankan polisi, yakni sebuah rekaman video yang diambil dari ponsel milik korban bernama Irfan Saiful Haq, 15. Rupanya, video tersebut memperlihatkan detik-detik tewasnya korban. Dalam rekaman itu, terlihat korban yang berboncengan menggunakan sepeda motor dengan temannya itu berada di sebelah kanan truk yang sedang melaju dengan kecepatan tinggi. Rupanya, korban sepertinya memang sedang merekam aksi teman satu sekolahnya sedang berada di atas truk. Sepintas terlihat sebagian bodi truk yang berwarna kuning yang telah melindas korban hingga tewas. Hanya itu, dalam rekaman itu juga terdengar teriakan sebelum akhirnya keduanya terkapar di tengah jalan raya. "Awas!" teriak salah seorang korban dalam video itu. Setelah itu, suara benturan keras pun terdengar dan ponselnya terhempas. Usai suara benturan, video itu memperlihatkan suasana langit sore, dan terdengar suara panik orang-orang. Seorang pria terlihat mengambil ponsel itu, dan terlihat kedua korban sudah tergeletak di jalanan. Kanit Laka Lantas Polres Bogor, Ibtu Asep Saifuddin mengatakan, pihaknya masih mencari keberadaan truk dan juga sopirnya itu. Namun, saat ini pihaknya telah mengetahui ciri-ciri truk yang melarikan diri itu. Sopir truknya belum diketahui, tapi ciri-ciri truknya sudah kami ketahui dari rekaman HP milik korban yang selamat, katanya pada Minggu, tanggal 27 bulan 11 tahun 2016. Diberitakan sebelumnya, siswa SMP UAN mengendarai motor matik Jalan Jakarta Bogor, tepatnya di depan perumahan Bumi Sentosa, Kampung Nanggewer, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, tewas di bawah ban truk. Dia terlibat kecelakaan saat berboncengan dengan temannya.